An hei si mer erëm mat engem klenge Video. An zwar hunn ech dat heiten an ech wollt mol kucken, wat ass do dran. Ech hat mer dat eng Kéier kaf an ass nach nei verpaakt, ne. Dat ass nämlech d'Lara Croft Temple of Osiris Gold Edition. An jo, Ech sinn e mega Fan vun Special Edition, Limited Edition, Collectors Edition an just fir Äech hei am Video ginn ech dohin an ech maachen deen op. Wisou net? Also wéi gesot, bleift drun an mir gesinn eis direkt. Ciao ciao. Jo, hei si mer erëm. An de Problem war natierlech elo, ech hat de Ventilator ugelooss, gell? An ech hoffen, dat huet net ze vill gestéiert, grad bei deem wichtegsten Deel, zwar de Plastik erofzehuelen. Mee bon, dat ass jo elo extra fir Äech, hunn ech hei de Plastik erofgeholl bei dëser Gold-Editioun. Ech hu keng Ahnung, wat se elo nach wäert ass. Also dat hei ass eppes, wat elo net extrem wäert ass, well et ass elo keng richteg Collector's Edition. Mee et war eben dee Moment nach original verpaakt an ech wollt dat halen, jo, als, ech sinn e Sammler halt, gell. An de, wat mer nämlech opgefall ass, och elo Enn des Joers kënnt d'nei PlayStation 5 eraus an ech hu geduet, wisou dann net hei Lara Croft Temple of Osiris Gold Edition enke kuerz auspaken a kucke wat do dran ass, well ech hat se nämlech ni ausgepaakt, war jo nach verschweesst a dofir kucke mär elo wat do dran ass. Voilà, sou gesäit dat dann aus. Dajee. Okay. An elo den den éischten Deel hei, hei ass dann déi Haaptkëscht, do ass jo just den voilà. D'Hülle, gell? Leeë mer déi mol hei op d'Säit. Sou. Ech huele grad, wann der et wëllt wëssen, dat doten ass eng Brio Logitech 4K Kamera. Ech huelen awer net op 4K op. Dat heiten ass am Fong e klengen Test, wat ech mat zwou Kameraen hei probéieren opzehuelen fir ze kucken ob ech dat kann zesummeschneiden an déi ass richteg gutt. Ech huelen hei zwar just op 1080 op op Full HD mat 60 fps, also ech hoffen dat dote klappt. Ech hu just net eng super Beliichtung, wéi der hei gesitt hunn ech Beliichtung vu mengem aneren Handy, but dat ass eben esou gell. Mee bon, genuch geschwat, mir kucken elo mol wat dran ass, gell? Ok, sou geet dat op an der Rei. An hei gesitt der schonn wat hei rauskënnt an zwar hu mer hei déi doten. Dat ass eng kleng Figurine. Erënnert e bëssen un déi un déi Pop-Figurinen. Jo, dat ass näischt Spezielles, gell, dat ass dat ass eben eng kleng Figurine vum Lara Croft als Comic-Versioun. Dann hu mer eng Käertchen dran. Dat ass eng, ech mengen dat ass eng Landkaart vun deem Spill. Ech loosse dat elo hei nach, et ass nämlech och Scotch drop, ech wëll se elo net futti maachen. Mee op jidde Fall ass dat do d'Landkaart. Dat gesäit een och natierlech hei drobber, dat steet hei, hei drop, gell, dat ass déi Landkaart do. Hei ass déi, pardon, hei ass déi Figurine. An da misst jo nach natierlech e Bichelchen dra si mat Artworks, gell. An dann, dat misst dann dat heite sinn. Dat ass dat Bichelche wat derbäi ass, gell. Ech kann enke kuerz hei, hei an déi Haaptkamera weisen. Sou. An an deem Bichelchen sinn dann esou Artworks dran, ne. Dat ass wéi gesot, dat ass deels, deels. Dat ass eng keng richteg Collector's Edition, dat ass esou, esou, esou hallef Collector's Edition, gell. An natierlech däerf net feelen d'Spill selwer, gell, dat ass och derbäi. Et ass vun Crystal Dynamics a Square Enix. Ech hunn d'Spill selwer nach ni gespillt. Ech hunn et och nach ni am Store erofgelueden fir ze testen oder esou. Ech sinn eben e Lara Croft Fan an ech hunn dat do gesinn an ech wollt mer dat doten enk undoen. Et ass esou typesch isometresche Stil, esou typesch Diablo Stil an esou. Dofir hunn ech mer et och kaf gehat. Ech wäert och iergendwann enke zocken. Mee fir de Moment ass dat elo esou wéi et ass. Ja. Voilà, dat ass esou e Mini-Unboxing gewiescht. Ech weess net, ob do elo nach eppes dran ass, mee ech mengen, do ass näischt méi dran. Dat ass just esou eng Këscht, keng Ahnung. Esou, déi mer erëm alles esou wéi et dra war. Esou, esou, an dann d'Figurine erop. Voilà. Ech hunn nach méi Collector's Edition. Ech hunn nach eppes ganz Spezielles, wou ech nach net weess, ob ech se soll opmaachen. Dat ass och nach verschweesst an nei, awer et ass eppes wat relativ wäertvoll ass an et geet ëm Mortal Kombat. Fir alleguer déi, déi Mortal Kombat gär hunn, déi kënne mer jo eng Kéier an der Kommentarer schreiwen, ob se dat wëlle gesinn. Et ass relativ grouss, schwéier An et huet mam Mortal Kombat 9 ze dinn. Also den néngten Deel, dat war den Reboot vun deem Ganzen, wou et ugefaangen huet op der Playstation 3 nach. An do hunn ech eppes, eppes ganz Spezielles. A falls der dat wëllt gäre gesinn, fir auszepaken, sot mer einfach Bescheed, dann. Jo, dann maan ech dat op jidde Fall. Wëll ech net gär onbedéngt dru goen, mee wann awer d'Demande grouss ass, maan ech et. Wéi gesot, dat dote war sou klengen Unboxing vun der Gold Edition vun Temple of Osiris an ech hoffen et huet iech gefall an mir gesinn eis da beim nächste Video. Bis direkt a bis nächst Kéier bei De Fuuss. Ciao!